Cenab-ı Allah'ın verdiği maalesef burada göletimiz var. Bütün göletler kuruyor, göl kurumuyor. Burada TOKİ ev yapacak. TOKİ ev yapacak, göletin suyunu boşaltıyorlar. Karşıda var bir gölet, oraya boşalttılar. Buraya da boşalttılar ya. Bu neye hizmet ya? Bu dağın hayvanı yok mu? Kuşu yok mu? Domuzu yok mu? Tilkisi, böceği, börtü yok mu? Nereden su içecek bunlar? İnşallah bir yudum suyu siz muhtaç kalırsınız. Sebep olanlar. Yuh olsun. Allah'ım ya, Cenab-ı Allah'ın bereket veriyor, bereketini bilen yok.